Mavyete. Kuti gwangwa. Pachidefla. Fikani. Pachidefla tibonge tsetu. Fikani mavyete. Ibonge tse pachidefla. Kuti gwangwa. Eyeto mavyete tu. Amango tulukira. Mavyete tabwana. Tabwana maunyinji tabwana. Tikambeza uyu akuti George Kasakula. Tikambeza uyu amene akuti George Kasakula. Akuti wamenyedwa ndi anthu a DPP ndikumuwumiriza kuti apepese pa TV. Sie, sakuti choncho. Paja mvula ikagwa kumachuluka zolilalira. Mvula ikagwa kumachuluka zolilalira. Character imene ya George Kasakula imene ndiyo yipa kwambiri. George Kasakula ni munthu woyipa kwambiri, ndipo ndi munthu mmodzi yemwe akufuna kubweretsa chisokonezo. Osamvera, palibe wammenya George Kasakula. Palibe wampanga force kuti apepese. Iyoyo ndiyeyo kufuna kubweretsa chani mpungwe. Amayankhula manyoza APM nthawi yomwe achakwera anali president. Kumabwera poyera nkumanyoza. Lero APM wawina. A George Kasakula aja kuyang'ana mbuyo. Akudzayang'ana ntchito yawo. Ndipo akuyang'ana chitsogolo. Ndi iwacha aona kuti apa zinthu zadani zaipa. Mwina ndipepese. Anthu andani andikhulukirira ndibwere pa TV nditani ndipepese. APM andani andikhulukira. Yekha kubwera pamene paja ndikupepesa. Koma atapepesa kunapezeka kuti ya DPP akana. Komanso kukuso MCP ayimba phone akatsakula a George Kasakula mimba. A George Kasakula mimba. Bwana ndizoona zakuti mupita pa TV kukapepesa APM. Aya bwana izozo sizoona. Anthu aja anachita kubwera kusandifosa. Kundikakamiza. Kundimenya makofi. Kundiupyeza pene pacha. Ndisafosi bwana. Sina kukaneni. Mwamona munthu akufuna kubweretsa chisokonezo. Nthira kuwiri. Palibe amene wamuuza kuti abwera apepese. Wabwera yekha kusapepesa. Wakanidwa chipepeso chija. Akupita so uku kumakanena kuti iyayi kupepesa kuja. Inu ndiye mukumvera zimenezo. Mukuchita kuona kuti munthu ali desperate. Kodi mene magayi ndinogona. Ndina anthu ogona kuti simaona kuti timakalita tomwe mmadika mipandumu. Weak characters. Weak men. Amene achanoka khala no director wa MBC. Nkhope yoneka pa TV manager.
What does he know about television? What does he know about broadcasting? Kwa mukamutenga mukamweka pena pacha mmene ali pena pajapa amaona ngati nino ndi kingdom muno ndi yake ndeba anono akufuna kutani no kupulumusa zalephereka ndiye ndibwereso mpungwe sopano anthu adziti andimenya inu zoona a DPP akusangalala kuti alowa mboma mphamvu yokamenyanso munthu akayitengera kuti munthu akunjoya akusangalala wasangalala amamenya munthu mulamula munthu akusangalala akumenya munthu ife tikusangalala kuti epe mwana walo akuichokocha ndipo ichokocha tu ndiye akasakula mimba wakona kuti waicho EPM waichokocha ndekuti yanga isathe baba ine ndipepese andikhulukira iye sitikumva zimenezo ukuku ndiye basi kanena kuti mwandinenya kodi ino nami watamenyedwa tinaona kunsana atu kuti munthu watani wamenyedwa eti andi maumbona alepo pati there's no way munthu akangobola ku MBC kuja kuli anthu ambiri mbiri mwe kujako mafoni anali kuti tioneseni umboni wa mafoni wa anthu amene anali kumene kuti chiliyonse masiku anatu chikumakhala documented itu palibe chimene chikumangochitika opanda evidence. Ndiye inu osamamvera anthu a propaganda. IMCP ali desperate azibwera ndi nkhani zopeka azifuna kusokoneza zinthu azigula anthu maudindo mukuti asokoneze zinthu kuti inu muzinena kuti mutalika uja mamona kuti muzinena kuti Dr. Lazarus yemwe uja nabola kuti mbwereso kandani ndiye kumayikhenga game iso sinthawi iso yoma support MCP Eisenhower nkaka munthu kuti anayezeka nzake koma lero ali busy kunenera zinthu zapoza. George kasakula mimba yo wamenyedwa patipu ngope amenyedwa maso muligwa maso bazimeja atafira akoneka kuti munthu akulira amfinya koma no munthu akoneka kuti maso aligwa ino TNT msiye professor agwire ntchito yake mwafu andi let's be vigilant tionesese kuti salole MCP atidaniseso sinthawi ya ndale mondivesese inthawi ya boma isiye ni boma litani ligwire ntchito yake inoza campaign in 5 years izi zimukamba baba zizabwera 5 years pa nthawi ya campaign inatha mwaluza Musa kagamine so kumabwesa baba nafuna kukuonana Jesse Kabwira Eisenhower nkaka nthawi nena inatha musona ngaliso ndinonso omwe aja kuti mungabati nyonyo panopa mulibeso mphamvu nonse achimwendo banda achina chakwera nonse ntafuna kuthanana panopa tithanana panopa so kulibeso backup so kuti mungamanene kuti tisidalira polisi iyayi nde kumakhala ndi chani kumakhala ndi ulemu si nthawi yomwe jaso madalira timphamvu munena loja kumabwesa chi division ku Malawi musiye zimenezo maviete IMCP wa ndi anthu amene amavunga miyala ndikubisa manja ine ndili wang'ono ndinaona film ya Charlie Chaplin amakonza mawindo amakonza mawindo nde muneba udimwe amakonza mawindo acha enapeza kuti mawindo ose wadani mawindo ose wakonza palibeso business yamudani yamuthera ndiye ujana kadenga kamwana kena kakeso kabasa legeni kabasa ndrama kwaza kuti kapite manyumba muneba uli muja kakaso mawindo ndiye kamana kajana bida kaso mawindo mawa anosa nabulaso kwanani Charlie Chaplin anapeza kuti ntchito yaso wabana wakayikaso mawindo aja ntchito wadani wagwira nzoma mapanga anthuwa vuto lijamaito panga amachito kulipanga create mavuto mali ku Malawi yambiri ndo pangidwa create ndi ma politician titenga anthu andalira Jose tizingopanga chitukuko mali chitukuka Malawi jailipo mweli paja kutitimira chifukwa cha anthu andale
chinkazi mafunika ni mukavotera president muzivotera so anthu ambiri so chipani chiti chifukwa anthu achakalowa mparliament azikakhala ndi mphamvu yokuti zinthu chizidani koma zikakhala kuti president ujakulamula koma mwachuluka ndi opposition chisimena nena president azichekana nini mwezi wakati waipa ndani president uja ayi ndeyi akuluakulu Malawi ndifana ndikuuzeni iyi sinthawi iso yandale ndipo tisalole anthu andale azibwesa mpungwepungwe tizingokhala basi busy kumangonamizidwa ndi ngati ndife zisiru IMCP osazamveraso nkaka alibenso mphamvu yomauza munthu kanthu chibwendo banda asangatiuzeso kanthu vitumbiko mumba alibe ntchito pano ndi zaka liwe zinatha pano pani nthawi ina ndi nthawi yachitukuko ndeizizi mukumpanga professors kuti azikhanga kuti ni munthu woyipa kwamba kunena munthu maplaces akwera iye ujasala mbisidwe komwe anthu amba kunena kali ujeni koda Malawi mangofuna basi munthu nake kuti munthu muzinamizira mavuto ane basi no wina wakido basi azikhano basi no cholinga chomwe mukuvutikira iya MCP yomwe timaina mizira ija yachokano iyi ni nthawi ya chitukuko ndio samumvera uyu George Kasakula mimbai amene yini munthu wachabe munthu woyipa munthu wodanisa ndiye munthu amene sankhaleso ku director wa ujeni wa MPC sizingathekezezo muyike chinyamata oneka bwino tatsika naoneka bwino timwe kuti tizioneka kuti ma TV muti anyamata oneka bwino odziwa chizungu wa town azibwesa ma program abwino achitukuko achisogolo anthu akumuzeja kamaonera azifuna kupanga chani azifuna kupanga lezi standard zawo wasoti kuti basi munthu director wako wachimizimizi ngatamene wabwerera mbuyo zomwe kupanga protire pa TV programming maze kuti media ndiopya this how you shape to safe we are shaped because of videos and TV what we see is what shapes the nation and anthu amene opanga represent imeneyo azikhala anthu enake kuti ali ndi chani ali ndi imagination of how they want to shape the nation koma mukutenga anthu opanda imagination mukutenga dzimbuli zanthu zachabechabe zonyera ntchire kuzika ndiye muona ngati kuti vibration ani ipanga lazy bwanji azikanti pota anthu amene apanga lazy vibration ndamene wawo the universe responds to vibration brainwaves wavelength koma no inu pena pake muzoona zinthu zija Malawi is the future. If you have we have the future. We have got the right capabilities and tools. Zinthu zomwe mafuna ino kuti zichitika pana kuchako ifeo ndikuti tinazo you choose not to work with us mavuto ana menu mavuto ana menu matipanga overlook mavuto anu koma no kuti mpanga work ndi ifeo ziko jalisintha kupita kumango chingati munthu uli ku Miami skimiza anthu kumakwela ndege mapita ku Malawi visa ya Malawi kwamba ndo kumavuta amene cha visa kumavuta ife asunga jano kumayimika no pa airport kumafusa mkuzatani ku iya ibwererani kwani simnatenge visa iya ibwererani kwani mufuna kudzakhala kuno kuti zomwe ndikufuna kupanga zinthu zokuti anthu ambiri ino you're not ready for it. You are not ready for it. Futuristic. Malawi is a kind of source of energy point. Kwene kujago kusaseguka jani akasha. Ena the Holy Spirit, the source of knowledge. Akashic records. Zomwe zili kuti information yomwe ili kunja kuja with the universe. And with time the universe is going to reveal zinthu zokuti Malawi kuja kuzakhala ma breakthrough kumene kujako. Kuzakhala ma engineer kumene kujako ma scientist amatoka kuti zanthu za nzeru zopanga di zinthu zopanga benefit ziko lonse. Kumatuluka anthu anzeru kuti ziko lapansi pano kumapita kumene kujako kumakaphunzira.
izi zomakhala low vibration izi zomakhala mu mphawi izi muchimizimizi wina wake kuti wonunkha wa uja wankozokozo uja ayi. Uku ni frankincense and myrrh. Uku ni frankincense and myrrh. Muntu kuzinunkhira frankincense and myrrh. Uzoneka bwino. Uzikula, uzikhala ni nzeru, uzikhala productive, uziziona kuti iweyo ndi usanamwalire wamvesesa Mulungu uja. Sitimamvesesa to Mulungu tukumalawi. That's why sitimazimvesesa toka. Sitimadziwa kuti ife ndi ndani. Timangozonanga ndife anthu amba. Timangonanga tinabadwa kuti tizangofa basi anthu wamba. Ayi Malawi, wake up. Raise your vibration. Pali zambiri zomwe mzimuwera ufuna kutipasa koma sitilede. Segulani mapotozi. Ena mati machokras. 7 vices. Machimo 7 yomwe amadikazikisa ife kukhala anthu otani a low vibration. Kusiya zimenezo. Kusiya gira. Kusiya kuzikonda. Kusiya ego. Kwa joma kupangisa kuti wewe usegule njani? Usegule spiritual mind yako ezita kupanga download information because munthu ali ngati computer amafika ma programs. Ndiye Mulungu amafuna kupanga upgrade ma program tayi zonse kuti koma facility ready kupanga receive because ife tukupanga low vibration. Low vibration ya si kuti segula jani spiritual discernment. Sidi kutako maona kumapanga prophesy. Maso ndoseka. Malawi, we have to be serious. As a country, we have to be serious. Timajusa kusewela kwambiri. Timajusa masewela kwambiri. Timajusa masewela. Munifu. Kuthala ndi jira, kuthala ndi kuzikonda, kuthala ndi kaduka, kuthala ndi nsanje. Kumene chikoma kupangisa munthu lokhala pasogolo. Sizi ndale mtimapanga izi zafakalalazi yani. Tukufuna anthu omwe amene amatilamulirawo azikhala kuti iwo akudziwa architect ya dziko lapansi pano. Ndi ma architect akutitengera kuti kunoto ma president akuno kuti sanali anthu ambatu. Anali ma mason. Ma mason ndi amene amaphunzira zinsisi za dziko lapansi. Ini muti nda sataniki. Isa sataniki. Kumene kuja kuli zinsisi zoti mwina mukumaziwa. Zomwe zimakusegula munthu maso, even kumapanga zinthu zokuti maiko ena sakutani, sakupanga maiko ena because maiko ena aja low vibration. Inu simadabwali kunoku anthu ake nda advanced. Kuesha kuti simadabwali anthu ake nda amakhala advanced. Because you are just ndizofunikira. Koma ino because maona ngati kuti Chikristu ndi chomwe chili mu Bible mwa kuti Mulungu ndi wamkulu, Mulungu uja kutionesera. Zina la munthu mmodzi limapezeka ku mayina osiyana sana chinthu chomwecho. Ndi chinthu chomwecho kakhala munthu wa spirit womaona kuti chinthu chomwecho chijachi. Ife timati Holy Spirit. Ndiye Holy Spirit mai kulibe. Ofuna kuyilola ibwere Holy Spirit ija. Faka Holy Spirit ija ndimene matukula ziko. Faka Holy Spirit ija ndimene imetipasa ma ideas. Kumatipangisa ma dreams, visions. Periodic table. Munthu amene anayilota periodic table yanangoyilota. Atamfunsa kuti waizwira kunena kuti naiona ku maloto. All the mathematicians akafunsa bwino kuti aiwe waipeza bwanji mena kuti nalota ku maloto. Chimalotesa ku maloto ndi chani? Ndekuti the universe is intelligent. God is everything. God is everywhere. Which means the Spirit of God is there to give us the tools we need as Malawians. Komano ngati Malawi still ready kulanda ziwo kwa Mulungu. Chikadukha mu mphawi. Chinkana sadana matipondereza. Tilati nchose sadana kumayi zindumuona. Anthu ambiri azine ndi mzimu wena jako muona. Muona wewe jako zambiri zisinta ma breakthroughs ma chani zinthu zamba kupezeka maja yatukuka. Why kuli mzimu woyera? Kuli mzimu woyera. We want the Holy Spirit back in Malawi. Ziko lijalizazidwe ni ma Holy Spirit. Anazola ma visions. Anthu azilota.
kuzikhala chituko kumalawi because sizona kuti mulungu anangotitenga kuti ife tizakhale chani tizangokhala amphawi anthu opanda pache yani pali cholinga chomwe mungatilengera koma satana akufuna kutibera satana afuna kudosa ngati ndife na nthu opanda pake tinangobwera basi tizangopanga exist nkumangokopera ayi boza limenelo satana samafaita anthu omwe alibe destiny kumalawi kuja ndi destiny wewe kuti destiny yabwino. Open your heart for the Holy Spirit. Muona. Kusiya ujimu. Kusiya maigo, kusiya kuzimba, kusiya kuzikuza. Kuziwa kuti one day uzamwalira basi, kuti unachoka kuti usabwerera. Ndikhale bwino ndi anthu. Muona mwamba kumalota zinthu kumakuyenderani. Inu kumapanga prophesize zinthu kumachitikadi. Dasegula mtima mulungu afuna lowe mmene mulungu ino nde chali chicho osati kusande mapita kuja ino nde chali chimene mulungu afuna akhalemo mulungu mwa inu ayikamo zinthu mphaso zambirimbiri ya Malawi tapanga ni dig deep inside you muone zomwe mulungu akupanga ti bless samachedweso pano ndi anthu zandali zachani iyayi let's increase vibrate high. Come on now, we deserve better. Manda kungoti mbwe chipwirikiti zisembwele ne mulungu angadalise koma kuphana koma kufunira nazoipa koma chijelasi koma kupikisana koma kuponderezana chinzimu chimene kukutu chichira chikukupondeza ndachosa ni chinzimu chimenecho chichoke sichikutangizani machikakamera chinzimu choipa kumano chichiru choipa chikutengani kuchonongeko tachisiyeni chinzimu choipa tachisiyeni indayo tikondane mune ninzake tigwire ntchito imodzi tipange ndrama tije kunja kuno ndrama nizochuluka sitingazimalize wanimvesesa kuli ndrama tukunja kuno ndetiye tigwirane manje tose there is enough for everybody. Ndikukuuzani maopportunity sakuthayayi kuli maopportunity zambiri tanti ngogwirana manja muone tijerera timwalira tisimba lokoma. Heaven is what you make pazikula pasi pano. You make your bed, you lay in it. Mundu sumanyira pogola. Umakoza pobwino. Chifukwa usiku pakabwera. Usafunaso gula sopati. Ndeziko lija likufunika anthu ona mulungu kuti alipodi. Ndipo mabanga zinthu in line. Lija chifukwa mulungu chichi. Mulungu na madalisa. If my people turn from the wicked ways and seek my face, if my people that are called by my name turn away from their sins and seek my face, I shall heal their land. Malawi needs healing. Malawi needs healing. Kukufunika ja machiriso Malawi alipa critical alipa injury time. Malawi ucha. Ndesi ndayisa masora senthe yompemperera because Malawi akangotere ku. The Holy Spirit must come down. Malawi must be saved. The Holy Spirit must come down. Malawi has to be saved. Yes. Open up your heart. Ntamangeseni satana mpangeni victory satana muntima mu ntulutseni pangani invite ambuye azikhala mmenemo chifukwa ino ndeka chisi wake ino nde wa holiyo mulungu afuna khala mwa inu ayikamo zinthu zabwino mwa inu ayikamo zinthu zabwino satana afuna kupondereza ntulutseni muzina la Yesu Kristu ntulutseni satanayo. Amen.